ʻOku fakaloloma siʻi fononga kuo tō, humu e hala ki taua kuo lava, mau mei he faingataʻa, ko Sihova naʻe taki fononga. ʻOku fakaloloma siʻi fononga kuo tō, humu e hala ki taua kuo lava, mau mei he faingataʻa, ko Sihova naʻe taki fononga. Sīsū ē, ke ke taki ʻa e fononga. ʻE ʻai mai faingataʻa ʻoku tali mei muʻa, ke levelekina ʻetau fononga. ʻAi fakaʻamu mei heʻetau kuo ʻalu, ke tali ʻetau fononga. tafito, pea mo fiemālie e kakai kotoa pē, ʻi he ʻofa ʻa e lave ki hotau laumālie, 214 ko e Kalaupito, ʻAtaki, fakalotu hotau ʻOtua, ʻe mau fiemālie e kakai kotoa pē, ʻi he ʻofa ʻa e lave ki hotau laumālie. ʻE mau fiemālie. ʻOku ne talamai ʻa e lotu ʻoku fai, ʻoku ne maluʻi ʻa e kakai ʻoku tui. ʻEiki, ke angaʻofa homau ʻaʻanga, kakai makatia homau ʻaʻanga. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona ko e Pule ʻo taimi mo taʻataʻa, ko e Pule ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻIa miu mo fakaleveleva, hau taʻeliliu, ʻikai ha ʻOtua ha taha ʻe fakatatau ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke tāpataha, ʻoku ke tui kiate koe ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. ʻA e leʻo kotoa pē, ko e huafa ʻoku tuʻunga māʻolunga. ʻE tāpuhā pea tāpuhā mo e ʻAfiona. ʻAfio mai ko homau ʻOtua, ko homau Tamai Fakahēvani, fakamoʻoni mautolu eni ko hoʻo fānau. Mau fakafetaʻi pē mo mau fakamālō atu, mālō, mālō hoʻo tauhi. Hangē ko e Saame kuo mau hiva ʻaki. Moʻoni hoʻo ʻofa, fai tuʻunga, ʻikai ha tuʻunga ʻe taha. Talamai naʻa lolotonga ʻemau angahala ʻi he moʻui ni, ʻofeina, hoko mai ʻEiki ʻo tangata homau tau. Hoko mai ʻEiki ʻo kakano mo e angahala. Fiefia mai Sihova ʻi homau moʻui. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke ke ʻi homau vaivai. ʻIkai ke ke foaki ʻo fakatatau hangē ko e ngaahi ngāue kuo mau fai. Kau ai pē ʻa e lāngilangi ʻa e fiefia. Fakafetaʻi maʻu ʻEiki Sihova homau Laumālie. Mālō e ʻofa, ʻaʻanoa ʻofa fakamoʻoni ʻa e ʻapi ko Selusalema. ʻOku kei laumālie lelei pē Sēpeti mo houʻeiki. Fakaʻaongaʻi mo e fatongia, ko e poupou ʻoku fai, ko e mau kole ho ngaahi tāpuaki. Mālō fakalelei pea kātoa, ʻa e ʻofa, lakau. Mau tuku atu ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi maʻu pē ʻo potu ngoue. ʻI he fakalaumālie lelei pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. ʻOfa ʻEiki hoʻo tamaioʻeiki. Mai ʻaho ʻo e mono fononga ʻaho. fakatōkilalo fai, nāunau ʻemau fononga he māmani ko eni. Ko ʻemau lotu pē ia mo e kole ho ngaahi tāpuaki. Ko ia. ʻAloʻofa, ʻEiki, ʻi ho ngaahi ʻaloʻofa ngofua. ʻAho ʻEiki ʻinasi he lelei mo e fiefia. Tāpuekina mai ʻEiki ʻa e pule ʻo e fonua. Ko ia mo lakanga, ʻAfiona ʻAno Mamafa, ʻo tamaioʻeiki ʻAno Mama. Ngāue ʻa tāpuekina mai muʻa e pule ʻo e faiʻanga. Ko ia ʻa e Mulakau, muʻa Masiona Fale. Mau lotu atu ʻEiki, mai ngāue mai kau vāhenga ʻi Pahulu mo Folaulufai, maʻa Tēvita, maʻa Peleki Siona Fale. Tāpuekina mai ʻEiki, kāinga ʻa e tangataʻeiki, ʻa e kau Sekelitali Fakapuleʻanga, Tāna maʻa Sekelitali ʻo e Vahefonua, maʻa Faifekau, Taipaʻanga ʻo e Vahefonua. ʻO kau faifekau kotoa pē ʻo e Vahefonua. ʻA Talikita, ʻEiki ʻoku pehē ki he kau sētuata ʻo e Vahefonua, mau lotu ki he tuku atu ʻa e nima mafimafi ʻo e ʻAfiona. Kau faifekau poupou ʻi fale, maʻa e kau sētuata, maʻa e tāpuaki fai mei langi naʻa mau fakamonūʻia. Kau ki he faifekau ʻi he siasi, Matiu, kāinga ʻa Lesieli, maʻa Mele, pea pehē foki kia Sulieti, mo ʻUa, maʻa kinautolu kotoa pē tāuʻeiki ke aʻu ki ai e hūfekina mo e tāpuaki ʻoku fai. ʻA e fai taʻanga ʻa e tangata fai ʻa e fefine. ʻA e talavou mo e finemui maʻa siʻemau fānau. ʻOku mau fakafetaʻi pē ʻEiki mo mau fakamālō atu. Mālō mau tuʻunga ngaahi tau kotoa pē ʻo e siasi. Fānau ʻoku tokamālie e meʻa kotoa pē. Mo e ko e tauhi lelei kuo fai ʻe he ʻAfiona. Lotu ʻEiki kāinga ʻa Lavaʻe maʻa e Vahefonua ʻo Uelingatoni. ʻI Kosona maʻa pē ki he siasi ʻo e Vahefonua ʻo Saute. ʻA e fonua ʻoku mau nofo ai. ʻA e ʻEiki Kōvana, maʻa e Palēmia mo hono puleʻanga. Sihova, ko ʻemau lotu pē ia mo e kole, kau ʻEiki he tauhi ʻoku fai monūʻia pē ia e fonua. Kae ngāue mau tonu, mau fonua tupuʻanga, ʻo tamaioʻeiki ka ko homau tuʻi. ʻO nona mai Taʻahine Kuini, Pilinisi Kalauni, pea pehē foki ki he Pelehake. Palēmia ʻo Tonga mo e puleʻanga, fakafange fai monū monū tonu. ʻEiki, ʻa e meʻa kotoa pē ko e monūʻia pē ia e fonua. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, kāinga ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Kātoanga mo e puepue ko ho siasi. ʻA e pule ʻEiki meʻa kotoa pē ke kau ai ʻa e ʻAfiona. ʻA e Talikita Pule. Mo e foki ʻEiki e Sekelitali ʻo e Konifelenisi mo e Fakamaau Fai, ʻa e pule ʻo e Vahefonua ʻEiki Tongatapu. ʻA e siasi ki he Puafonua, maʻa Haʻapai Hahake, Haʻapai ʻUlunga. Haʻapai Lahi pea pehē ki he ongo Niua. Ngaahi vahefonua kotoa pē ʻo e siasi ki he ʻotu muli na mei ʻAmelika Lahi. Hauaiʻi, ʻUvea, Pago Pago, ki ʻAositelēlia. Fakafetaʻi pē ʻEiki mo mau fakamālō atu. Tuku ʻEiki ʻo luva ʻa e nima mafimafi ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi kae puli pē ʻo ha meʻa ia meiate koe. Ko kinautolu e ngaahi mohe, ngaahi mamahi, ngaahi fale mahaki eni. ʻAi ngaahi siʻi falufalu, mākata. Pea ko kinautolu kotoa pē taau ke aʻu ki ai ʻemau lotu, mo e hūfekina ʻoku fai. Mālō. ʻAki pōpula ena. ʻAi ʻa e feituʻu hangē ko hoʻo folofola taau ke mau ʻahia. ʻA mau fakafetaʻi ʻEiki hūfekina mo e lotu ʻoku mau fai ni. ʻEiki, ʻikai tuku e foki mai ʻa e lotu, mo e ngaahi ʻaho ʻe houa. ʻA hoʻo tamaioʻeiki mo e hiki ʻo e feilaulau ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia. Fakafetaʻi pē ʻEiki mo mau fakamālō. ʻIo. ʻI hono taimi mo faingamālie. Mau tuku atu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he nima mafimafi ʻo e ʻAfiona. Ko e ngaahi hiva mo e lotu, maʻa e ngāue ʻaho ko eni. Tau ngāue, tau fononga pē muʻa mo e ʻAfiona. Pea mo ke pō maama, ʻo meʻa pē muʻa ʻEiki homau taau, mau feohi, homau vaivai. Ko e lotu mo e mau kole, huafa pē ʻo e ʻAlo, Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻIsikeli vahe 36, veesi 25 ki he 27, pehē hono fakalea: Pea te u toki luluku ʻaki ʻakimoutolu ʻa e vai maʻa, pea te mou maʻa. Te u fakamaʻa ʻakimoutolu mei hoʻomou fakalielia kotoa pē, pea mo hoʻomou ngaahi tamatua kotoa pē. Te u foaki foki ha loto foʻou kiate kimoutolu, pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou. Te u toʻo ʻo ʻave ʻa e loto maka mei hoʻomou kakano, pea te u foaki kiate kimoutolu ʻa e loto kakanoʻia. Pea te u tuku ki loto ʻiate kimoutolu ʻa hoku Laumālie, pea te u fakalotoʻi ʻakimoutolu ke ʻaʻeva ʻi heʻeku ngaahi fekau, pea te mou tauhi ʻa ia ʻoku ou tuʻutuʻuni pea fai ki ai. kāinga, hono fā e vahe, fā e vahe, te u lau atu pē mei hono 13 ki he 18 e konga. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, 1 Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he 18. Pehē hono fakalea: Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau tala eni kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kinautolu ʻoku mau moʻui, pea toe hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai nau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei langi ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu ia. Pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. ʻE kāinga, mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi hono 14 ʻi hono vahe. Kamata ʻi hono 13 ʻi he konga, hono 16. Pea naʻa nau ʻomi e tamaiki iiki kiate ia koeʻuhi ke ne ala ki ai kinautolu. Pea lolomi ʻe he kau ākonga kinautolu naʻe ʻomi kinautolu. Ka ʻi he ʻafio ki ai ʻa Sīsū, ʻe tuputāmaki lahi ia, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku ke haʻu kiate au e tamaiki iiki. ʻOua naʻa taʻofi kinautolu, he ko e kakai pehē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ia ʻe ʻikai te ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua hangē ko ha tamasiʻi siʻi, ʻe ʻikai hū ia ki ai. Kuo hake ʻe ia kinautolu ʻi hono nima, hilifaki hono nima kiate kinautolu, mo ne tāpuakiʻi kinautolu. ʻE toe folofola mai ʻa Sīsū ʻi hono 28 ʻo Mātiu, mo hono 18 ʻi he konga ʻo aʻu ki hono 29. ʻE hanga ʻe Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au e mālohi kotoa pē ʻi langi mo māmani, ko ia ʻalu kimoutolu ʻo fakalotu e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Akonaki atu kiate kinautolu, tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e moʻoni ʻoku ou papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻoku lahi ange ʻiate au, ʻikai taau mo au ke toʻo hono topuvaʻe, papitaiso ʻe ia ʻaki kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate koe mo ho hako ʻe tupu ʻiate koe ʻamui heʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata ke ui ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho hako ki mui ʻiate koe. Pea te u huaʻi hoku Laumālie ki ho hako, mo tāpuakiʻi ho fānau. ʻIfalaimi Tuitausi. ʻIfalaimi Tuitausi. ʻOku ou papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e huafa ʻo e ʻOtua, mo e ʻAlo, huafa ʻo e ʻOtua, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Māhina, taʻu. Mau ʻilo ʻe kaipaʻa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI hoʻo fili ho kakai, talu mei he ʻuluaki ʻĀtama. Ko e kakai fili ʻo e ʻAfiona. Pea ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi kuo fokotuʻu ai ʻa e siasi. Pea ʻiloa kinautolu ki he fakatomala pea tui. ʻA e ongoongolelei ʻo fai fakamoʻui kosipeli. Pea papitaiso kinautolu, huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, mo e Laumālie. Ko e kiʻi tamasiʻi ni kei māʻoniʻoni hono laumālie. ʻA ʻIfalaimi Tuitausi, mau fakafetaʻi ko e ngaahi ko Malepili. Pea Faiata, ʻiloa, ʻoku ke tama ko eni maʻanaua. Ko e tokotaha eni ʻoku nau holo ʻa e ʻā vahevahe ʻo e felākaki he ngaahi matakali. Mālohi e ʻofa. ʻI he vahaʻa ʻo e kiʻi fefine Tonga ko eni mo e tamasiʻi Haʻamoa. Maʻu ai ʻa e tama ko ē. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku lanu kotoa. Pea hanga holoki ʻaki hoʻo ʻofa taʻengata ʻa e fakangatangata ʻa e matakali. He ʻoku ʻikai ha tauʻatāina pea ʻoku ʻikai ha moʻui. Ka ʻoku ke fakahū mai kimautolu ki he lotu faka-Kalisitiane he ʻofa fai fakamoʻui ʻo e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, mau fiefia, siʻi mokopuna ko eni. Lolo. Lolo. Pau hono loto ke mau fakahū ʻa e tamasiʻi ni ki he siasi tapu mo taha pē. Ke nau tui ke fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi e ongo mātuʻa. Maʻu e fiefia melino ʻi heʻena felākaki holo ʻi hona kāinga Haʻamoa, ko e kāinga Tonga. Ko e siʻi mahuʻinga e tamasiʻi ko ē. Mau fakatauange ki he ʻAfiona, ke mau kau fakataha pea mo e houʻeiki kātoa, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, mo e siasi. Pea mo e ongo mātuʻa ʻi hono ʻohake tamasiʻi ni ʻi he tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Mau fakafetaʻi atu ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, Ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu, ʻa e mātuʻa, kau maʻu, ʻi hono hili, kae fai mei he taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. 111. 111, te tau hiva leva, Haʻu ʻa e kakai tui ki ho ʻEiki. Lau lelei ʻene ʻofa lahi. Pule kei tatali pea tukituki, loto ʻi he kakai kei tatali. Mālō e hiva pea mālō e fai. Ko e Sāme, ko e 2 Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki hono fakalea. Ka ʻoku ʻikai ko kimoutolu te mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. ʻA ia ʻoku tau kau taha pē ko e folofola lahi. Tau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua, ʻofa naʻa ke tau moʻui pea tau kau he vaʻakau he fatongia ʻo e siasi ʻaho ko eni. Tapu atu kia Sēpeti mo Uiki. Tapu kia kātoa maʻa matāpule. Ke kau ke Tuʻu e fakatapu ai, ʻa e Palesiteni Mālōlō, tapu ki he pule vahefonua, tapu atu ki he pule filiʻanga, tapu ki he vāhenga, ua, ʻo, tapu pē ki he kau faifekau kotoa vahefonua, tapu atu kau setuata, tapu atu kau pule kita ʻo e siasi. Manti, ma, suie, mele, ka suie, ma, ko, pē, kau ki he fakatapu. Tapu atu ki he faingāue tangata, faingāue fefine, talavou mo e finemui, ʻa e sola mo e tuʻulangi, tau nunuki Saione ʻOtua hono koi, ka tāmua mo ʻoku ke fakakakato atu e fatongia ʻo e ngāue ʻaho ko eni. Ko e fai ʻa e tau veesi malanga, ko e fakaʻamu eni ʻa Paula, ʻene faitohi ki he kiʻi kāingalotu ʻi Tesalonaika, ko e siasi ko eni ʻi he tokelau ia ʻo Kalisi ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ko e vahefonua ʻo Lupo Masitōnia. Pea ko ia pē ʻoku fakaʻamu pē ʻa e hangē ko e folofola ʻa ko eni, mo e folofola ʻa e lēsoni naʻa ku lau atu, tau tui kotoa pē ko e ʻOtua ko e Laumālie. Tau tui kotoa pē ʻofa ʻa e ʻOtua, hoko e Laumālie ʻo kakano ʻia Sīsū. Talanoa foki e ngaahi ʻaho ni. Ko e talanoa e ngaahi ʻaho ni ʻa e siasi ʻi he fanauʻi foʻou. ʻOku tau ʻilo kotoa pē ʻi he folofola ʻi he Sione vahe 3, talanoa ʻa Sīsū mo Nikotīmasi, naʻe ʻoatu ai ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni fanauʻi foʻou. Hili ia ʻene toutou talanoa kia Nikotīmasi, pea ʻe fakamahino ki ai ʻa e ʻapi ko e tau tui ki ai. Pea ko ia ʻe tui ki he, hangē ko ia ko ʻene talanoa fakatātā kia Nikotīmasi, ko ia ʻe tui ki he, hangē ko ia ko ʻene talanoa ko ia ʻo hiki ʻe Mōsese ʻa e ngata ʻi he toafa. Tatau ia mo hangē ko ia ʻoku tutuki ai ia, pea ko ia ʻe tui ki he koha ʻo e tangata ʻe tutuki he kolosi ʻe moʻui, ʻikai ʻauʻau. Veesi maheni, tau maheni ai, tau fanongo ai, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, Sione vahe 3 veesi 16, ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Ko e pē tui ki ai ʻikai ʻauʻaua. Ko e pau ko ia, talanoa pē ʻa Sīsū ki he fanauʻi foʻou. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe he lāpai ko e Fālesi, ko e talanoa ko Sanetalini, kakai ʻilo lahi ʻaupito, ʻaupito ki he folofola mo e Fuakava Motuʻa. Pea mahalo ʻe ʻomi he ʻaho ni, ka ko ʻetau toketā ia, ʻaho ko ia ko e palōfesa he Tohi Tapu. Naʻe fehuʻi ange, talanoa atu ʻa Sīsū ko e ki ai ko e ʻosi talanoa ki he tui, maʻu e puleʻanga, ki he tui, ki he ʻauʻaua. Pea ne fakahoko atu kuo pau ʻe Nikotīmasi ke fanauʻi foʻou. Ko e tali ʻa Nikotīmasi, ʻoku motuʻa, te u toe foki fēfē ki he manava ʻeku faʻē? Ka ko e tali eni ʻa Sīsū, lau au ko e akonaki koe ʻo ʻIsileli. ʻE fakakaukau ʻa e malanga ko eni, hangē hano fakaluma nai pe vai talaatu hono toe ʻanga ʻe Sīsū ʻo fehuʻia. ʻA hono tuʻunga, talaange ki ai hono tuʻunga ko ia ʻene ʻilo ki he Tohi Tapu, mo e Fuakava Motuʻa, ʻikai ke ne hanga ʻo ʻilo ʻe puʻaki atu ʻe Sīsū kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Ko ʻetau lēsoni ʻuluaki naʻa ku lau atu, ko e kikite eni ʻa e palōfita ko eni ko ʻIsikeli. ʻE taʻu eni ia ʻe talanoa ki ai, ko e taʻu ʻe 500 ki he 700 kimuʻa ia pea toki ʻaloʻi mai ʻa Sīsū. Ko e kikite eni ʻa e palōfita ko ʻIsikeli, talanoa ko e veesi folofola naʻa ku lau atu, ko e veesi ʻe tolu. Ko e talanoa mai ʻa ʻIsikeli ko ē ki ʻIsileli he ʻaho ko ia. ʻE hokosia mai e kuonga kae taimi, ʻe hoko mai e Laumālie, ʻe hoko mai e ʻOtua. Te ne ʻomai e vai ʻoku maʻa, pea te ne ʻanga e vai maʻa ko ia ʻo fufulu, pea ngaahi fakatapu ʻo kaukauʻi kitautolu. Pea ʻanga he Laumālie ko ia ʻa e ʻOtua ʻo ʻoatu ʻa e kakano foʻou. ʻAnga he ʻOtua ko ia ʻo ʻoatu e laumālie foʻou. ʻAnga he ʻOtua ko ia ʻo ʻoatu e loto foʻou. ʻAnga he ʻOtua ko ia ʻo toe tala mai. Pea te u toe ʻalu atu ʻo tō e loto maka ʻo hoʻomou loto. ʻOku ke ia pea toe mai. Pea te u toe ʻalu atu ʻo nofo ʻiate kimoutolu. ʻEtau fehuʻi, ko e hā ʻetau meʻa naʻe fai? Ko e talanoa eni ʻa ʻIsikeli, mei he taʻu ʻe 600 ki he 700 kimuʻa ʻia Kalaisi, fekauʻaki mo e fanauʻi foʻou. Ko e talanoa ia, ko e talanoa hotau tangata, ka ngāue ke anga e fonua ko e fuʻu pē kitautolu. Ka talanoa hotau tangata mo e anga hotau vā mo e ʻOtua hangē ko e talanoa ko ia ʻa e tangata tufunga ipu, tala mai, ko e ngeʻesi ipu pē kitautolu. Ko e talanoa e poto, ke lau pē ki heʻetau ngāue ʻoku tau fai he māmani ko eni, fakatatau ki he ʻOtua, tala mai e poto, ko ʻetau ngāue ko e vaʻinga. Pe ko e hā ʻetau meʻa tau toe lau, ʻa ʻetau moʻui ko eni, tala mai ko e maau pē. Ko e meʻa ʻoku mau lau atu he ʻetau lēsoni ua. Ko e lēsoni ua ʻoku tō ai ko ia e veesi malanga. Ko e tohi ko ē naʻe fakahā ki Tesalonaika, naʻe ʻosi Tesalonaika kimuʻa, ko e talanoa naʻe pehē naʻe Sāpate pē tolu. Taimi nounou. Ka ne fokotuʻu ʻa e siasi Tesalonaika, pea naʻe lahi ʻaupito e fakatanga, talanoa ki he Tohi Ngāue vahe 17. Pea naʻe hoa takiʻi ʻa Paula, mei Tesalonaika ʻo haʻu ki ʻAtenisi, pea toe liliu mai mei ʻAtenisi ʻo aʻu pē ki Kolinitō. Ngaahi vahefonua kotoa pē eni ʻi Kalisi ʻo e ʻaho ni. Ka haʻu ki Kolinitō, pea haʻu ʻa Tīmote ʻo talaange ki ai ʻene ongoongo ki Tesalonaika. ʻE Paula, ke ke sio mai, he fiefia, mo e tupulekina e tui, mo e ngāue fakamātoato, mo e ʻofa ko ia ki he siasi. Naʻa mo e tohi tuku hake, ʻo mai te ia ʻo tau taha. ʻOku ʻi ai ʻetau toki mangele, toki ʻosi ʻetau fakamanatua ʻetau 50 e siasi ʻi Nuʻusila ni. Toto atu. Ka ko e talanoa ko eni naʻe lau māhina pē hono fokotuʻu e siasi mo hono malangaʻi ʻe Paula. Haʻu ʻa Tīmote ʻo talaange ki ai, ʻa e moʻui mo e tupulekina mo e melino mo ʻenau fiefia. Talaange ʻe Tīmote ʻo talaange kia Paula, ke ke sio mai. Ka talaange atu ʻa Paula, ʻoku fēfē ʻenau ʻofa fakakāinga? Fēfē ʻenau ʻofa fakakāinga? Tau ʻilo kotoa pē e ʻuhinga ʻofa fakakāinga. Ko e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ko ia, talanoa ʻofa fakakāinga, ke tau ʻomi e kakai mei tuʻa, ke hangē pē ko ʻetau ʻofa ʻetau kāinga, ke tatau mo ʻetau ʻofa ko ia. Ko ia atu ʻa Paula ʻi he fakakaukau ko ia, ʻoku fēfē ʻenau ʻofa fakakāinga, ʻa ʻenau ʻofa ʻi Tesalonaika. Talaange ʻe Tīmote kia Paula, ʻikai, ʻikai. Hulu atu ʻenau ʻofa, ʻenau ʻofa fakaʻotua kinautolu. Ko e vahe eni kimuʻa ko eni, ʻo talanoa ko ē ki he ʻofa fakaʻotua, hono fakamatalaʻi ʻoku māʻoniʻoni, ʻofa fakamāʻoniʻoni. Pea moʻoni leva e lea ko ē naʻe fai ko ē kia ʻEpalahame. Talaange ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame hono ui, pea tala atu ko ē ʻe he ʻOtua ko ē kia ʻEpalahame naʻa fetalanoaʻaki, ʻe fakatupu ʻia koe, ʻe fakatupu ʻia koe e puleʻanga. Ka ke sio, ʻio, fakatupu ʻiate koe e puleʻanga. Talaange ʻe ʻEpalahame, ko e taʻu 80 eni. ʻE lava fēfē ke toe lava fānau? Talaange ʻe he ʻOtua, kiʻi lahi ki he fetuʻu. Sio ki he fetuʻu. Sio ki ai. Sio ʻa ʻEpalahame ki he fetuʻu. Sio atu ange ki he ʻoneʻone, sio ki he ʻoneʻone. Sio ange ki he langi mo māmani, ko e hā e meʻa te ke lava sio ki ai. Talaange ʻe ʻEpalahame, ʻoku ou tui. ʻOku ou tui. Ko e hiki ko ē ʻe Mōsese ko ē, talanoa ko ē kia ʻEpalahame. Ko e taimi ko ē naʻe pehē ange ko ē ʻe ʻEpalahame ki he ʻOtua, ʻio, ʻoku ou tui ki he meʻa ʻoku ke talamai. ʻE tupu ʻiate au e puleʻanga. ʻA e ngaahi puleʻanga. Ka ko ē naʻe tui ai, ko e pehē ʻe Mōsese ʻene tohi, lau ʻa ʻEpalahame ʻoku māʻoniʻoni. Meʻa pē naʻe ala ko ē ʻe Tīmote ʻo talaange kia Paula. Ko e sino ʻi tohi ia ko ē, tohi ko ē ʻa Paula ko eni ki Tesalonaika. Neongo ʻene kei siʻisiʻi e kiʻi siasi ʻi he toki kamata, ka ko e talamai ʻenau ʻofa, mo ʻenau tupulekina ʻenau tui, mo ʻenau pāʻilo ʻenau foaki. E meʻa kotoa pē. Lahi ʻaupito ʻenau ngāue naʻe fai, ʻasi e ngaahi ʻIsileli, talanoa ki ai ʻa 2 Kolinitō vahe 8. Naʻa nau ō ʻo kole fakamātoato kia Taitusi, he kuo vahe naʻe ʻiloa ʻa Taitusi naʻe faingataʻa naʻa nau fekuki mo ia. Kehe pē hono fakatangaʻi kinautolu, pea pele mate. He taimi tatau, naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa fakaenatula. Ka naʻa nau ō atu ʻo ʻave ʻenau meʻaʻofa, ka talaange ʻe Taitusi ʻo talaange ki ai, tuku. Ko e kotoa ʻene takai ʻa Paula ʻi māmani he ʻaho ko ia. Ka naʻe ʻikai ke afe atu ʻa Paula ʻiate kimoutolu ʻene takai hono tolu, ko e ʻuhinga, ko e faingataʻa mo fekuki mo ia. Talaange ko ē ki he kāinga Tesalonaika. Ko ʻenau fononga mai ē mei Tesalonaika ki Kolinitō ke nau ʻomai meʻaʻofa, ko e ʻai meʻaʻofa, ke foaki ki he kakai māʻoniʻoni, ko e kakai tui ko ia ʻi Selusalema ʻaho. Ka ko e fānau taʻofi, pehē ʻe he fakalea ko ia ʻia 2 Kolinitō vahe 8, ko e fakalea. Naʻa nau kole fakamātoato. Fakamatala ki he Taitusi e faingataʻa ʻoku nau fekuki, nau nofo ai, naʻe tala mai naʻa nau kole fakamātoato, ʻa ʻenau tangi, ka naʻe fakaʻeʻa ʻenau fiefia ke ʻape ʻenau foaki. Pea ko e fehuʻi ia naʻe fai atu kiate kinautolu, hā e meʻa ʻoku mou vilitaki pehē ai? Hā e meʻa ʻoku mou pehē ai? Ko e tali ia naʻe fai mei he kāinga, ʻosi maʻu ʻe mautolu e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he kaunga. ʻOku tō e veesi malanga ko eni, ʻoku fai mai e pōpoaki ʻa ko eni, ko eni ko e talaange ʻe Tīmote kia Paula. Paula, ʻoku ʻi ai e kiʻi kāinga ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻo fai fiefia ʻo fai e ngāue mo ʻenau fai totoi. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi kāinga ʻoku mamahi pē honau loto ʻi loto he siasi. Ko e hā? ʻOku nau mamahi, ʻoku ʻi ai honau fakatokoua, kaungātui, ngāue he siasi, kuo nau mate. Kuo nau mate, ʻa ko e meʻa ʻoku nau mamahi ai pe te nau fēfē. Ko ʻetau veesi malanga ia talaange ʻe Paula. ʻOku ʻikai ke, ko e mou loto ke mou taʻeʻilo. ʻE kāinga. Ke mou mamahi, ke mou mamahi pē hangē ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ki ai. Tapa noa e veesi, ʻoku ʻikai ke u loto ke mou taʻeʻilo, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe. Ko e anga ʻetau ui ʻe tautolu ko e kakai Kalisitiane, kakai tui, taimi ʻoku mate ai ko e kaungātui, ʻa taha he siasi, ʻoku ʻikai ke tau ui ʻe tautolu ia ʻoku mate. ʻOku tau ui kinautolu ʻoku mohe, ʻi heʻetau tui mo e ʻamanaki lelei vave pē ʻe toe ofo ki ʻolunga. Ko e fakakaukau. Ka naʻe ngāue pē Sīsū, tala atu ko e kau, he te kau ko Lāsalosi ʻoku mate. ʻIkai ke, tau ʻi ai pē ka meʻa ʻe ua, ʻuluaki, tau talanoa ki he meʻa ʻoku feinga ʻa Paula ke ne fakaʻiloʻi ʻe Tesalonaika. Ua, ka tau akonaki. ʻUluaki pea tau malanga, tau talanoa ki he meʻa ʻoku loto ʻa Paula ke ne fakaʻilo ki Tesalonaika. Hangē ko ena kuo lave atu ki ai. Talaange, ʻoua te mou tokanga. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe feinga ʻa Paula ke fakalotolahi, ke fakanonga honau loto, toʻo e mamahi, mo e maumau taimi, mo e mole ʻenau fakakaukau. Ka nau tokanga pē ki he meʻa ko ē ʻoku nau tokanga ai, ʻenau lolotonga fai. Lotu mo e meʻa kotoa. ʻA ia ko e meʻa naʻe talaange ʻe Paula. ʻOku mou manatu maʻu pē mou tui, naʻe pekia ʻa Sīsū pea toetuʻu. ʻO toe fai hala ko ia, ʻoku pehē ko e fakaʻamu ke mou ʻilo, ka mou ʻamanaki ko kinautolu kuo mate. Ka ko e hangē ko ena ʻoku ou hohaʻa ki ai, ka ko eni te u tala atu, ʻoku pehē ʻene founga. Ko ʻetau moʻui ni ka te tau mate, ʻa e talanoa ki ai ko e tala atu kuo nau mohe. ʻI ai e ʻaho pea hokosia mai, pea naʻe ʻosi talanoa pē ki ai ʻa Sione, ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 24, ʻia Luke vahe 21. ʻI ai e ʻaho hokosia mai, ʻa e kuonga, pea ʻoku ui, ui ʻe he kakai ni ko e punakaki. ʻOku ʻikai ke ʻasi punakaki heʻetau lea heni, ko e fakalea pehē, talanoa ki ai ʻa Sīsū ko e 14, veesi 9 ki he 23, te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi moʻo kimoutolu, ka te u toe foki mai ʻo ʻohake kimoutolu. Ko e anga ia e fakalotolahi ʻa Paula ki he siʻi kāinga ko eni ʻi Tesalonaika. Tau fai totoi pē ngāue ko eni ka ko eni te u tala atu. ʻA e ʻaho te mou fakalongolongo te mou mohe. Hokosia e kuonga ʻe foki haʻu ai ko ia, ʻe foki ʻakaʻaka mai ʻa Sīsū. ʻE foki ʻakaʻaka mai ʻa Sīsū, ʻe hāʻele mai ʻo nofo he funga ʻao. ʻO e lēsoni naʻa ku lau atu, ʻo ai e foʻi, e meʻa ʻe kui ʻe tolu ai. Ko Sīsū ʻoku ʻuluaki ui, hangē ko ē naʻa ne fai kia Lāsalosi. Naʻe fanongo e kakai ki he ui ʻa Sīsū, ka ko Lāsalosi pē naʻe tuʻu mai. ʻOku fakakaukau pehē, taimi ʻe te tau mate, taimi ʻoku hāʻele ʻakaʻaka mai ʻa Sīsū, tala mai, ʻe hāʻele mai ʻo nofo he ʻao. Pea ʻe ui. Ka ko ʻene ui, ko e kakai tui kotoa pē. Kuo nau mohe, fai tau lau ia ʻi māmani, pekia pe mate, tala mai, te nau ʻuluaki tuʻu kinautolu. Pea pehē leva e fakalea ko e lēsoni naʻa ku lau atu, ko e leʻo hono ua, ko e leʻo lahi ʻaupito e kau ʻāngelo. Leʻo lahi ʻaupito e kau ʻāngelo. ʻOku talanoa ʻo meʻa kia Taniela vahe 12 veesi ʻuluaki. Ko ʻIsileli. ʻIkai pē kakai māʻoniʻoni ʻIsileli. Ka ko e ui ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela vahe 12 veesi ʻuluaki, pehē fakalea, hangē ko ia. Taimi ʻoku lea mai kau ʻāngelo, ne ngāueʻaki ʻe Taniela mai Maikale, ko e ʻāngelo ko ia. Ko ʻene hoko mai ko e ui ko ia ʻa e ui ko e kau ʻāngelo, ʻoku te vave te mou sio ki ai ʻi he tohi Fakahā vahe 7, talanoa ki ai mamata ʻa Sione. Mamata Sione ki hēvani, tala mai, ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ʻIsileli. Ko e kuenga mo e toko 144,000. Ko e ʻuhinga ia, ko e toko 12,000, ʻa e faʻahinga ʻe taha kotoa pē, ʻa e faʻahinga ʻe 12, tānaki kātoa, feua mo e 144,000. ʻOku nau ʻi muʻa he taloni ko ia ʻo e ʻOtua ʻi hēvani. Mamata pē ʻa Sione, Fakahā vahe 17. Ka lea ko e fakalea, ko e taimi ʻa e kau ʻāngelo, naʻe fanongo ki ai ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ke nau sio nautolu ki ai. Ko e kakai māʻoniʻoni pē ko eni naʻa ku talanoa atu ki ʻIsileli, naʻe fai ko e kainakaina, ko nautolu pē naʻa nau ako nofo mo e ʻOtua ē. Pea toe tala mai leva ʻe, pehē leva ʻe Paula ki Kolinitō. Pea mo e leʻo hono tolu, ʻe pā mai meʻalea leʻo lahi ʻaupito. Pea ko e pā mai ko e meʻalea ko ia, ko e ʻuhinga ia kia kimoutolu, kia kitautolu, ʻoku moʻui ʻetau tui. Tau fanongo maʻu pē lau tuku maʻu pē kau faifekau. ʻIa 2 Kolinitō vahe 15. Veesi 51 ki he 52. ʻOku pehē hono fakalea. Ke tau mohe kotoa pē. Heʻikai ke tau mohe kotoa pē, ka ke tau liliu kotoa pē. ʻI he pā mai, ʻi he fakapōpā, ʻi he kemo ʻa e mata, ʻe pā mai e meʻalea. Pea ʻe toetuʻu ʻa e mate ʻo taʻeʻauʻauhi. Ko e tala fakalotolahi, ko e tala fakanonga mo fakafiemālie ki he siʻi kāinga ko eni tala mai ʻi 2 Tesalonaika ʻoku loto mamahi. ʻOku te mo ko hā kinautolu ko ē ʻoku mate. Fakafuofua mamahi, ʻe ko e meʻa ʻoku nau mohe pē, ʻoku tau ʻamanaki lelei. Fai tōtō ʻi he meʻa ko eni ʻoku ke fai. Ko e vaha tau akonaki, ʻoku ke tō pē ʻeku akonaki he veesi 11 pē vahe ko eni. Ko e ʻuhinga ko e talanoa, ko e tohi ko eni ʻa Paula, ko eni ka pati ko fakatokangaʻi. ʻA e ngaahi kupukupuʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe Paula ko ia ki Tesalonaika. Naʻe kau ai ʻa Paula fakaea fakatokangaʻi, ʻoku ou pōlepole he meʻa ko eni ʻoku ou fai. ʻOku ou vikiviki. ʻIkai ke toe ha talanoa, ha lea lelei mo fakafofonga ʻi he anga poupou. Ka ko e hā ʻetau akonaki, ko e veesi 11 ʻoku tala mai ai ʻe Paula ki ai, ʻe Paula ki ai, kakai Tesalonaika. Mou tokanga ʻo ngāue fakalongolongo, pea mou kātaki ʻo sio pē ki homou nima, pea ʻai mou ngāue ke mou ʻaki fakatatau pē ki he meʻa ʻoku mou ʻilo, naʻa ku ʻosi talaange ʻe Paula, ʻosi akoʻi au moutolu ki ai. Ko hono fakalea ko e taha, mou tokanga ngāue fakalongolongo, ko e tau lea Tonga ʻoku pehē hono fakalea, taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai ha taha ko ē ʻo lea, taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai ʻo lea noa atu ha taha, he meʻa ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi, pehē mai tama ko ia, ʻe ʻilo pē he meʻa ʻoku fai, pehē mai ka, sai, sio hifo kia koe. Ko e tau lea Tonga, fanongo ai pea ngāueʻaki e kau leka ako, mind your own business, ko e pehē. Ko e meʻa tala ʻe Paula ki ai. Mou tokanga ngāue fakalongolongo. Pea ke tokanga ʻo sio pē ki ho nima. Ko e fakalea ʻe taha, mo e fakatokanga ʻa Paula. Kapau te ke ngāue, ʻo fai ho fatongia, ʻo tuku ho nima hē ka ke toe sio takai holo, heʻikai tuku ke feilaulau, ʻikai tuku ke fakapikiki, ʻikai tuku ke kē. Ka ko e talanoa ko ē kapau te ke fai tuku hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou fai he taimi ni. Ngāue fakalongolongo pē. Fai tōtōʻi. Naʻe talaange ʻe Paula pē. Mahalo e fakakaukau ko ena ʻa Paula ko e tau fiefia Paula ko e talaange ki Tīmote kia Paula. ʻAi e kakai eni e siasi. Kātekāteʻi kinautolu, ʻa e tama, ʻa e tāmateʻi. Paula. Ka ko e meʻa naʻe fai. ʻE nau lea nautolu ki ai. Nau fakalongolongo pē kinautolu. Pea ko e ʻeke atu, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko, talamai ʻe nautolu, ʻosi tali nautolu laumālie. Ko e taha ʻetau akonaki kapau te tau fakatokanga. Hangē ko ē naʻe tala ko ē tala fungani, pe ko e talaange ki he meʻa fakafiemālie ʻa nautolu. Tau fakatokangaʻi ange kakai ʻi Tesalonaika. Tā ko e ʻapi, hangē ko kinautolu nau fakatokanga kuo ʻosi pekia. Mo kinautolu ko ē, mo nautolu kei moʻui. Tā ko e meʻa pē ʻoku fai hangē ko e talaange ʻe Paula kia nautolu. Mou lotu, ʻoua, lotu taʻetuku, ko e meʻa ʻoku mou ko ē, ko e vahe ni. Lotu taʻetuku, lotu ʻo e fiefia. Fakapapau ke ʻi ai ha taha ʻoku vaivai, ʻo poupou ki ai. ʻO tokoni ki ai. Lotu taʻetuku, ke tau tui, mo e ʻamanaki lelei. Mo tau fakaʻamu pē, hangē ko e fakalea. Kapau hangē ko e momeniti ko eni, kuo hoko mai hāʻele ko ia ʻa e ʻEiki. Hangē ko e uike hono tolu pā mai meʻa lea, fē, fē, fē. Hangē pē ha taha ia he tau ʻosi kātoa ki he vai. ʻĒmeni. 193 ʻi he puku mita lōloa. 193 ʻi he puku mita lōloa, pea mālama mo ia kātoa. ʻO mo e fānau fāmili ko au. 193 mita lōloa, pea mālama mo ia kātoa. Fānau fāmili ko au. Mālō e mavaha. Mau ʻamanaki ʻo tau, ʻa e lotu. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku fakatatau ai pē ki he Fatu Motuʻa ʻa e tuʻutuʻuni talu mei muʻa ki muʻa. Fitu e ʻaho, ʻaho e mālōlō. Pea ʻoku ke hanga ʻo fakakakato ia ʻi he ngāue lahi naʻa ke fai. ʻIo. Lolotonga e fononga he toafa kuo hiki ai e matapā. Pea mo ʻemau moʻui kuo fai ai e pekia mo e toetuʻu. Pea mau hiki mai ki he ʻaho ni ʻo tapu atu ki he ʻAfiona. Mālō. Ko e mālōlō lelei. Ko e ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Mālō ʻaupito e koloa kuo fai maʻa hoʻo tamaioʻeiki. Mālō. Ko e ivi, ʻiviʻia. ʻIo. Kelesi mo e fakalaumālie, mahino. Mālō. Mālō ʻa e taʻemālōlō, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. Ko e mahuʻinga e fatongia kuo foaki. ʻIkai ke toe fai ha lave ki ai he kuo mānanga e meʻa kotoa. ʻIo. He ko e lea, hangē ha lolo kuo lingi ha tahi hou. ʻIo. Melino e loto kotoa. ʻIkai ha meʻa ʻuli, mālō ʻofa ʻa e ʻEiki. Neongo ʻemau hamu e fiemaʻu, ʻe ʻikai mālōlō e mate. ʻIo. Ke te haʻele mate. ʻOne. ʻOua naʻa fakatālanga, mamahi homou loto. ʻOsi motu e ʻamanakiʻanga, he matapā ʻo Faipapa. ʻIo. Mate ka. Kuo toetuʻu e ʻAlo. ʻIo. ʻIa pehē ʻa e ʻamanaki ʻoku mau tuʻu ki ai. Ko e koloa ia maʻa e houʻeiki, ʻa e ʻū matāpule. ʻIo. Mālō e fao e ngaahi ʻaho, ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo fale masiva mo e vaivai. ʻIo. Ko e Laumālie pē tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Hanoa e ngaahi ʻaho, ʻo hā e nāunau ʻo e taimi mo e tukutuku. ʻIo. Ko e loto, ʻoku tuku pē ia ki he ʻAfiona. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō pē pule feohiʻanga. Ko e ngalo tame, mo e folau. ʻE Tēvita, mo e fatongia. Mālō ʻaupito, mālō pē sekelitali ki Vahefonua mo Fakamaau. Kau faifekau ʻo Vahefonua, kau maʻa talēkita, kau ʻinisipēkita, ngaahi fale kau setuata. ʻIo. Una muitala. He anga ʻemau tōʻonga. Ko e tufa e lakanga. Foaki ivi ke lahi, mo e kelesi. Ko e fatongia mahuʻinga kuo ke hanga mau lave. Mālō ʻaupito e tāpuaki lelei. ʻIo. Mālō pē Fasiu, kau ʻasi kau, ʻi he ʻEiki. Mālō ʻaupito kuo mālō siʻi kau uitou, fakavaivai. ʻIo. Mālō kuo mālō pē siʻi ngaahi hoa kau faifekau. ʻOi. Mālō, mālō pē vai kau māfatuʻi, mo siʻi kau mātuʻa ngaahi kolo. ʻIo. ʻE siʻi kau setuata, siʻonau ngaahi fatongia. Mālō. Mālō, mālō pē kau ngāue. ʻIo. ʻA e kau nofo, kau mai, kau malanga. Kau leʻo mo mālō Saione, Sola, ʻa e Mulaki, kau mai, kau Mītia. Mālō. Kau mai, papitaiso naʻe fai ʻanenai. ʻIo. Fakafetaʻi, fakamālō atu. Ko eni kuo fokotuʻu homau akonaki ʻia ʻIsikeli, kau mai ʻa Tesalonaika. ʻIo. Mahua e lolo he haʻohaʻo. Mālō. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tongi ʻo e vai, ʻo e matelie, ʻi he laumālie, ʻo e moʻui taʻengata. ʻIo. Ko e fai ʻinasi fai totofu heʻemau moʻui. ʻOku ke hoko e koloa ko e fiefiaʻanga ʻo e kiʻi fāmili. Mālō. Pea mo e pou ʻo e ngāue ʻo fakatupulekina. ʻI moʻoni ai pē homau loto ke mau nofo atu ki he ʻAfiona. Pea ngāue kimautolu, neongo e taʻefeʻunga. Mālō. ʻA e feitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio. Taʻetila, ʻa e Mavilieni, ko e fānau, pea mo ia kuo mau fanongo ki ai. ʻIo. ʻIa Kalaisi Sīsū, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tāpuaki kiate kimautolu mo e toenga ʻo e ngāue ʻoʻona, hili ka fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻIo, tau malanga ia pē. ʻEiki. ʻIa, ʻia maheni pē. ʻOfa thank you pē, pea mau toe foki he malanga, toe laivi atu, malanga efiafi. ʻIo, mālō ko lava e pongipongi.